Күтө күнүнен күндү Зов земли Аланходен фольклорный фестиваль кыттылақтара убастабыллах жүллү сүбе. Мен Петрова Надежда Прокопьевна билүү улуухун жөккөн нехилерин олохтоого, 30 сыл осколага нучча тылын, уонна литературатын учталынан, директоры үөрах чааһагар солбияччыннан үлүлээбитим. Саха республикатын үөрағарытын туйгуна, методист учутал, Саха сирин жақтарларын 14 сиэхин делегата. Тапталлах керген, үс оға күн күбей иете, элбэх сиен эйагас эбээте, билигин бачуаттаах сыняланголорон, өбөгелер бит барақсаттар кераға сырдыкка тардыгар күстерин, истеригер, устарыгар, оюлан жалғалан халларбыттарын соға мақтая көрөбін. Ис күс кистелеңнерин сегетен үйретебін. Ис арахыгар қолонон көрөбін, выставкаларга, тирәһиннерге кыттабын. Бөдөң онна кыра сибекке юлах шифон материалтан қаладай булачыялар. Габардин материалынан тигиллебит 19 сүйе бүтүтүгер бәлетенер, курусубаннан 10 бисиринен кергетиллебит бүтей онолох кехетчик. Солконнан тигиллебит Байбарта суақ қаладай, онна курусуба кергеллах жаккар материалынан тигиллебит бүтей онолох кехетчик. Бу булачыны кергетер бисеринен седередик тигиллебит ытаргалах элин келин кебихер. Туттуллубут материаллар Сваровскай тастар, чешскай, японскай бисер, рондель. Курусуба онна оплетение немаларынан туттан, оңоқтар кытыларын американскай сигинен тиктаққа ордук керкейен көстөр. Бу тафта материалынан тигиллебит сайыңны, бүтей онолох, тахыгар улахан сағалақ, маны сон. Туақта әлбәқ кергелі суық, улахан жүгжурдақ сияқтақ. Маннык сону 19 сүйе бүтүтүгер, селәппәні кытта, үксүн, кора жақтарлары кетер маны соннора. Бу чөпчурдақ, жабака бәргәһәләқ, сукунаттан тигиллибит буктақ маны сон. Кергеле парча, тисма, тимир тордуялар. Бу сону ситерен кергетен береллер, тимир устараңор бут, ара сөмнәх, бөдөң оғыро кыбытылақ, қарысқал бәлеләқ, тимир кергеллер, кергелләқ кор. Чөпчурдақ жабакебер геһе бойжута парча, чөпчурун кергеле, тимир төгүрүк күн. Уонна ара сөмнәх оғыроннан оғуыр. Бу таңаһа ситерен берер, бисеринен оғырдаммыт үтүлүк. Болғамтағы тихин мақтанабын.